Reu le koe sua inga le o popo sa moa kai aur ngi. Le ua uma o ngā ui le kapu alo li i le saunganga i la fionga le whakakalai al whakalainga fo i le kaupoko. E leo kauwhi i a kua olo. Siri la i e siringa maurulunga o le malai o le kalu le kai aur ngi o le kalo ngā moe. O le upenga ngā kausi ka makua mako o ko mua makuli. A la kau kingo lore solo le kamalo le kai aur ngi i wha saur ka ko kini. O le mauka leko si sira mai ai o le fale. O mangkua ir kala whai le ia la ingo. Sako mfongo. O le si i maku. Fufuna mauka ringe kala i a kaimi o le fua. E ngā solo mai e mai mo e le fua o ka kala ai. Ave ku o le kaungu. Fua ia i ulai. O e mai le kala o le kaungu. Setema. Pa merko miki e le koe sui o setema. Au mai le kala e le kaungu. O le mea o kauaunga o mai a kia uma le fionga le whakarai o kauaunga o le o sau leika. Ave lo e merkala le ko miki a uma las whafkai o le aso ringi e ka kala ele mauka. Pula ma pulu. Ma le luanga o fōinga. O whai kaulo lua ai le kai aongi. O ai lewa ka kala inga le mauka lea. O lele a kosa kausanga le luanga o fōinga. A oi lewa ka kala inga le mauka ringi. Lau luanga o fōinga. I abela i rvi inga ma whafkai le kua. O se kala whasoro piko ringi i le. I le maloku kuila ma mungu a whapere maloku ko kasi. This is history. Ongo sifurma le luanga kuko kasi ere malo Samoa. Ongo sifurma le koru kausanga karung kuko kasi wha kupu leo se mea mua whapea. O wala ulia se pandemia, se kai kai le maloku kuila ma mungu a kai le fongo e whakau konga le pandemia le ngofo mai. Le fio mai le fionga le lauli al maria. Se me momole o ku que se mes pak ni kai aole se me mo foi le o kupu a fio mai le ama malo le maro Samoa la fio al kama ai man ma shof fio e la au ke le mariko per cua. Fionga e whakakalai e whakaua lo aso o kuila mamua. Oi pula masui, oi pula mapuru o si ima e ma maro al maro sama. A oi kua olo, pat whakakalai se kulo, o wha ere le ai leo ma maro al maro sama. O lenga a whakao o kala al maro. Whawhia ngai leo ma maro al maro, mal pandemia, mal presa kingi o Amerika. Ai ara kai aoringi. Mai sau e kau i whale alupo, se ua mongi a upo o ka kō le ainga. O le kupe o le oloa sa al palangi. A le oloa sa moa, o nga ainga ma le gā whialo aloa. Le ua whakingo le kai aoringi. Whawhikaila ua fionga leo ma maro al maro, mal masio. Whawhikaila ori le mari koa, mal masio. Whakatua. Whakakai le whonga whikalai. O koua mga ia le whakala ula ako kukuila mamango. O koua mga kua ile le kai aoni e le kala ile urua i mauka. A whau ia Samoa. O le mauka le whapea e lau i ula e pou le koa. Inga o umang whau le mauka. O nga koe abela e le mga o meko i alo. Koe kasi ale me mga o e lo mauka. Koe se pai lei o lo mauka.
A le lei leu ke mga o ai, o se lei e whangau solo le au ai ki ka pu e piko pao. E le i makea e alo al mele. Ai oso alo i mangu e meolo i ele a fionga e a misa al fua. Pa peo i ngaro ke le lei. Me foi ngā lainga i ngore o le mauka misa, o le mauka i konga lei. A le mga o alo, ia kaling i konga rongo mauka, i o le au le fale. O kuila mamua, le sa ungi pule ma kua mua kai aronge kalingi mauka roma. Kai aronge la si la le moi le malo ku mo. La si la le fale le lau o lei. La si le kau whenga u ia e lai ka sakua. La si la le lau ka mo ka fea. Aisea, e ka ua le fio mai le kai aronge, wha ma walunga lau asu kuila. A mo ia lunga fo inga pulan pulu. Pai kaulu ai le kai aronge. O lau fau kuanga. Kong yola maru le mauka maulunga wha pe foi le maru le mauka sui. Upu arkusi. Orka ngaka e ngofo le whalki o aka. E re ri mai ma. Kau kua ngā ma o koula kungu. Ia soi fua mai manguia.